Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ekta bhal jaga, thik Kushabil, etu police check post, check point ase na, Kushabil. Etu Assam la ja la rasta osor te, etu flyover thaka tu ekta piece flyover ase de, de. Etu la osor te etu mati loi kena aha ase. Etu ase de. Etu 1 bigha adha nishina ase. 1 bigha adha na. Tu 28,000 square feet olop para napunche. Etu square feet tu around 25,833 nishina olai de. To komti bi olop hobo pare, aro bishi bi hobo pare. Hoile bi eni rough figure ami khan road touching tu, service road etu four lane ase de, we. Aro etu tu business hub banabole bishi bhal ase. Etu portion, utu tu alag manu la ase, etu tu, etu khali ase, we. Kinibole mon ase apni khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu around 25,833 square feet ase. To etu tu flyover la thik service road la, four lane la service road niche te ase. Etu road facing tu, etu ami kobo, etu juntu etu post ase na, teak bagan, teak bagan para boundary ase de. Teak bagan para loi kena etu gari tak tu kiman ase koile tu around 160 feet ase, 160. Olop komti hobo pare, 1 feet, 2 feet na hoile bi eni 160 dhorbi. Etu post para na, etu teak bagan para loi kena, etu gari tak tu 160 feet ase. Aro back side te 58 feet ase. Etu bera ghor thaka na, 58 feet back side te. Aro left side te bi 237, aro right side te bi 237, teak bagan phale bi. To etu road touching tu service road, four lane la service road, road touching tu etu tu 160 feet ase. Etu tu north koi. Aro back side te etu tu 58 feet ase de. Aro east te 237, west tu 237. To etu total square feet tu 25,833 square feet olai. To etu kiman para dibo koile tu rupees 500 rupees per square feet de. Rupees 500 per square feet. Rupees 500 per square feet ase de. To etu amount kiman olai? 1 crore 29 lakh 16,500 rupees olai. 1 crore 29 lakh 16,500 rupees olai. Aro etu ki banabole pare koile etu apni khan kindergarten khulibole paribo. Nohole tu restaurant na, park gari khan ani kena aram para relax kurina khabole para la. Nohole tu gari servicing center banabole paribo. Garage khan nishina. Aro kile garage aro servicing banabole paribo koile tu, etu olop age jaise koile, four lane age jaise koile tu, etu Nagaland la police check post ase. Aro Assam la bi check post ase, adha kilometer jaile na. Aro moi etu dekhai dibo de, apni khan ke. To etu flyover tu etu main ase na. Ate flyover la niche te ase de. To etu apni khan tate etu kinise koile, kali porsu ete gari parking, Tata parking, bhorta bohibole ase de. Kile mane ete police la check post ase, security issues karne check post ahibole ase na. Check post to already ase. To ete Tata parking bhorta bohise koile apni khan etu gari bi garage khulise koile tu signboard ekta dal dibi. Nohole tu ami ekta kobo suggestion apni khan ke hotel khuli dibi direct na. Etu lodging la hotel. Aro dhaba khan bi khuli lobo. Kile lodging hotel tate bhal hobo koile tu 25,833 square feet ase tu, 1 bigha adha na. Tu sabi tu, signboard tate dangor dal dibi. Tu etu flyover aha jawa kura manu bi hotel ase koina likhi kena lagai dibi, light lagai di kena na. To etu police check post tate ase oi. Aro ete petrol pump bi ete ekta ase oi. To ephale gari Tata line line ephale kali porsu 300, 400 gari Tata parking bohise koile na. Kile mane police la check post ase tate na. Adha kilometer jaisile, adha kilometer bi nohobo. To ephale gari Tata parking khan bi bohibole ase to, four lane tu. Ete to already duita tinta ase. Aji to gorom ase, aha nai takhan na. Aro petrol pump bi ase. To Tata parking bohise koile to ete hotel khan, manu khan lodging na, bohibole, ghumabole bhal hobo. Nohole to garage banai dibi, gari servicing la. Etu, nohole to showroom khuli dibo koile bi apni khan la khushi. Nohole to picnic spot na, nohole to apni khan school bi khulibole paribo. Hoile bi school to olop komti hobo, mati 1 bigha adha ase na. Hoile kindergarten nishina to khulibole paribo. Nohole to hotel ekta, restaurant, hotel, niche te restaurant banai dibi, hotel dangor banai dibi. 1 bigha adha ase nibi. Kile mane road facing tu 156, 160 feet ase to. To Dimapur te Acacia Hotel khan nishina, Cedar khan nishina, Kingfisher khan nishina na, Falcon Hotel khan nishina, alag alag, etu alag alag hotel bishi ase, Elvin Hotel khan nishina, chotu chotu size ase to, hoile bi etu tu 1 bigha adha ase, ekdam kafi na. Kali porsu etu bi napa hoi jabo sosta para. Ajikali eni sosta para dia la ase, last year la rate lagai ase na. Aro kali tade phale jaisilu service road te bi, Henwi phale tu 700, 800, aro Showuba phale tu aro 1000 bi manga ase. To ki difference ase tate aro etia? To hoile bi eni urgent para eni bikai di ase, apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu red patta area ase de. To kina din de mutation bi apni khan nijor mari lobi na, advocate dal kena. Apni khan advocate napai koile ami khan eni dal dibo. To etu ase, kagos bi thik thak banai kena dibo. Government patta area ase. Etu tu Kushabil te ekta bhal tu four lane area tu khali government patta tu Kushabil ekta ekla ase. Remaining tu sob village patta four lane te thaka tu na. To prime location ase de, petrol pump duita nije te ase, maje te ase, service road te direct ase. Aru etu government para etu mati tu kini loise, nala banabole na, etu tu count nakore. To ki thakibo etu kina din de measurement thik thak kurina post thik thak lagai kena apni khan ke di dibo. To 1 crore 29 lakh 16,500 rupees olai. To 500 rupees per square feet pa dibo. To interested thakile to Naga Business and Solution te contact kuribi. To aru ek bar koi dibo, road facing 160, back side te 58 feet, road facing to 160 feet. Aru east te left side te 237, tik bagan phale 237. To etu ase de. To etu nisna alag alag budget sabole mon ase koile to boundary tu etu gari to ase hoi. Budget sabole mon ase koile ami khan la YouTube channel jabi, Naga Business and Solution. Kinbi na kinbi ni sai thakibi na. Aro mon joli kena aro prarthana kuribo, Isor para rasta khuli dile aro kinibole paribo na. Ami khan la te junun junun mati pabo. Dimapur district, Niuland district, Chümoukedima district, tinta area te bhal bhal junun junun mati pabo de. Ekdam bhal saba sabi. To kina time te bi mon shanti satisfy para na kinibole pare. Etu ase de. To best reasonable price, best price te apni khan ke dia ase. First come first basis. Etu bi napa hoi jabo. Aro jite na, jite apni poisa nai, full kinibole mon nai, full kinibole mon thakile bi poisa nai na, to adha hole bi lobo gole 160 feet te kam se kam adha 1 lakh, ini 50 lakhs, 60 lakhs, 70 lakhs la lobo gole bi ini kati kene di dibo. Hole back side te olop choto hoi jabo. Iman back side te 55, 58 ase na, to back side te 25 inch na jai jabo. Kile ma upai nai, shapeless ase back side te na. To enka kurine jai kena sida kati kene dibo lagibo. To jite apni khan poisa nai, kinibole mon ase hole bi, adha hole bi lobole mon ase hole to upai nai, adha bi di dibo apni khan ke. Hole bi minimum 50, 60, 70 lakhs la dam lobo lagibo. Aro back side to chotu pai jabo, ho, etu ase de. Hole bi ahibi, ami khan khota kori sabo. To etu ase. Kile man road facing tu, road facing te kiman ase? 160 ase na. To kam se kam apni khan ke 70, 80, 60 bi di dibo. Hoile bi kam se kam 50 lakhs la dam tu lobo lage. Etu sida sida apni khan ke koi dia ase. 50 lakhs te ki olabo, etu eni olai kena di dibo. To etu ase de. Thank you so much, Naga Business and Solution. Aro piche te bi jabo lagibo, upai nai. Kinise koile na.